Tini belai kheno kha kamani. Tini phung aichisri hothat khlainai chini YTF ni working president Simna block ni Nirish ano hothat khe khobor khaikha. Miya horni 11:30ta ni jorao chini Tomakari kamini, bunga kamini bumung khe Krishna Thakur Para hinjago. Elvis, buha mung khe Bisu Kumar. Bo bumani bumung khe Janaki. Miya sarigo bo Durga Puja naina hinwi phaimani Borkathalo. Hothat khlaiwi kuwai to bwswk chakha chaya saimanya, bokhorok mihimjagwi kwlai thangkha. Aboni yagulo bono Chachu Bazar PHC sak hamnogo twlangkha. Aboni pore refer khlaiwi GB rohorkha. GB sokphaimani pore doctor rok onek try khlaikha, onek chesta khlaikha. Chesta khlaimani pore phano bo o jagano langma chokha bini. Boni bagwi belai kheno kha kamo. Aswk chwrai bo khoroksa khebo khelwar, student khub kaham. Bo class 9 o pori tongo, Tomakari High School o. Aroni best student bo. Abono khnaui ang tongmaliya, tabuk oro GB sak hamnogo bini postmortem wngnai, oro nainani ma phaikha. Boni bagwi bini nukhungni je bwkha kha khamprojak buma bai bupha, tai bini attiyo sojon rok, borokno ontoto last ontoto osuk jora pha naiwi bono nainani bagwi ma phaikha. Ang nijibo borokni kha kamani haino ang bo belai kheno kha kamkha. Karon aswk jora komni bisingo bahai khe bo hai khe thangjakha, abo belai kheno bwkhao nangmani kok. Hwnkhe tei tamno sanai, Ishwar bini pholano santi tonithung, haino hai teisa o swngcharo bo phaiphithung, Kaitor bono rohorthung. Bini je uansukmani, a uansukmani bo khai manjak langliya. Buma bupha bo haino je kha kamani, je bwsano kaisa kuchu kolok kotor khlai, kaham khai lekha pora khlai rinani je muchungmani, borok bukhuknwi se, tamni bono bahanojwk masa bo khoroksa se nukhungo, tei buma bupha kosto mosto khaino poribar rok choli tonglaijao bongni nukhungo. Aboni yagulo phano bo hai khe yakarwi kwlangmani bagwi pura kami tei amchaini bororok belai kheno kha kamlaijak. Bo khoroksa lekha pora jerokom bwkha rio, omo hai kheno khela dula bo belai kheno bo bwkha rio. Aswkno hambai. Dogano bike bathak rikha, hwnkhe bathak bathak bathakha, hwnkhe tamo bwtwi hwnkhe ani chwrai mwtwi mwtwi tongkha, bo ano thwigadi hinwi, hwnkhe olo khe chwraino khe bwskang rikha. Borok khe kalai khe kwtham, bwrwi masa tongo ta bong ta. Hwnkhe Borkata bazar phaiwi da nwng chwraino man phaikha norok? Hwnkhe phaikha, phaikha hwnkhe bini baba phaikha, bini baba phai malailiya. Bini mama twlang thangkha bo Chachu hospital o, hwnkhe Chachu hospital ni narwk manliya. GB se patok sina bo hwnkhe ang hinkha, mo hai tong sukya, nwng oro tongdi, nwng malai khe orono bathak tongdi, ang rang nahar haigino nogo tei kisa tongmani. Phat phat buino bike paso thok daui, bike osino thok daui phaikha. Bobo hwno, "Himdi, ako moi, thangano, nini si muting tong," hwnkhe ba himdi thangkha. Thangkhaino ang rang khuluk kaino, phapa rang da khaino, phaija buka, asoni khe ambulance gari ani bwsano twi haikha. Twi haikha hwnkhe chwng gari naisinglai, gari aro aro naisuka, aro aro naisuka maya, le suka, le suka, aro aro naisuka maya. Bono side no khe jotono pujani nwngjak chajak mamang gari maya. Tonglai suka, hwnkhe tonglaima tonglai wngliya hwnkhe chini parani no mankha, himdi kuya. Himdi biske phano hiji himdi mo mwtwi mwtwi ching tongkha hwnkhe mo accident ching ching tongkha bo accident ko accident ya korai thangkha. Hwnkhe dula kisi siler hwnkhe ba himchidi hwnkhe ba ko himdi hwnkhe thok 6 liter dakha. Thok 6 liter dawi phaikha. Hwnkhe phaiwi naiphaikha hwnkhe ebon lila hwnkhe nugo doctor rok pai dok sorok laikha ono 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 khe sorok laio sorok laikha ako laikha hwnkhe ang phaiwi yakung rok simi tongphaikha ako ka babu tamo wngsa hwnkhe hwnkhe no lila yang bukhuk twibo phaikha bukung bo phena phena phaikha kwrwikha ano kun phano saimanya je kwlaikha. Kwlai khe boltino bo kebono phano sini rwikhe saimanya. Doctor phai tam saka? Doctor phai saka bo nisa chajak hinwi hwnkhe ang hinkha, "Au, ani bwsa nisa chaya, kisa phano nisa chaya." Amswlwi wngkha ani bwsa ang soto kor khai tongo. Jekin tani thang bo motwi ya. Ha? Kwnwi. Bwrwi masa chwla masa. Mo chwla okra ta. Krishna Thakur para. Tomkari Krishna Thakur para ta. Hwnkhe bupha da haino samung rok khaio ta. Hwnkhe ang bo haino samung rok khaio. Jata, kwrwi jata, amtwi nini pura bai pori o swkang mas kaisa si wngna naikhe pura porimani. 20 taka, 20 taka mang tiffin khaina rok horo. Hwnkhe 50 taka rang hok hwnkhe babu rang ta swbai do hinwi ma 50 taka tiffin khaidi no homani tiffin tabang khaya. Rang 50 taka, ma babu nwng tiffin da khaikha hwnkhe khaya bole ma ang dukano manwi che haikhe na sarigo. A rang phungo homani sarigo se manwi dukano thang. Langma chonai nini tamo kwlai? Ani bwsla. Bwsla. Bwsla Elvis. Class 9 o pori tongo Elvis. Class 9 o pori o? Tomakari school. Tomakari school o. Bwswk wngkha bini boyas bosor? 14, 14.5 bosor wngkha. 14. Tamo wngmani obo? Bo osa naina haikha. Osa naina haikha hwnkhe ma ang osa nainani hwnkhe sa ba ani kwkwi song ba nwng osa naina hwnkhe ang khe thanglak de ba ang bai bwsa thangmano babu hinwi saka hwnkhe ma nwng ang bai malai glak de ba hinwi hwno hwnkhe malai bo jaga set nogo malai ano osa mwtai set nogo hinwi sao hwnkhe babu ang phai tongo kintu biyang biyang wngna ang sao. Bo bazar ni osa mwtai ni set nogo. O Bolkathal. Bolkathal. Biyang biyang na babu hwnkhe wngya nwng ano set nogo no malai phai nwng. Hwnkhe kento ang nini babuno hor tongo. Biyang biyang khe nwng swprakjaknai. Ang sai hokha ta. Hwnkhe ang phai tongo, chwngbo mai chaba khe phaiya no. Hwnkhe mai twi chakha. Hwnkhe watwi wai rikha. Watwi wai rikha hwnkhe bono ang tok baham bai mai khurwi akoino chari ri hor hwnkhe ma ano rang phodi hino. Hwnkhe nini babuno rang riya da. Hwnkhe riya kho bwle. Hwnkhe tongthu ako ang horo nina bono ang rang deso hokha. Hwnkhe bo hino. Ma ang private pori phuru rogo. Rang rok 20 taka rok no ano homani tiffin khaidi hinwi ang 10 taka rok no si tiffin khaio tei 10 taka phirok tumang tumang no ani 50 taka bai thangkha. Ako 50 taka wng thangkha hinwi sao. Hwnkhe ani nwng 150 homa bai hwnkhe ani 50 taka hwnkhe 200 kai thangkha ma hinwi sao. Hwnkhe o rang rok so ta swbai di nwng khwna bo naina nangjak waisa phano si naiya kho hwnkhe ba ang phai malaina nang hwnkhe ao ma hinwi sao. Hwnkhe watwi hai khe hwnkhe ang bo phai maliya watwi thaka hwnkhe no phainani ura ula wng laikha. Basa de matung bini manai sojak ta ma basa de buko nugo nukya hwnkhe bo phunugwi ya no hinwi ongko ri rok chumriwi akoi phailai phailaina hinwi nokni nok tala riwi akoi nokho drop hwnkhe no phone sok paikha bachwi phone khaikha o kuya kuya hwnkhe tamo yong haduk. At kaisa o somotai bwskango dida mida wngwi at kaisa kwlaimani sisi sijaliya bo hwnkhe sabo thangkha sa hwnkhe bini mama thangkha hwnkhe bini babu bo khina hinwi thangdorop hwnkhe no oi phasu phaidi ayang ano chakulo tamo wng tongkha hwnkhe bo pha pha khiui phaikha phaikha hwnkhe a tomkari a sorogo gari kana nango chwng aro dogano gari naising laisio gari naisio maya hwnkhe dara dara no mankha. Dara no mankha khe bini oro bo dui jona kajak hwnkhe sangko bathak rikha dogano bathak gari bathak gari hwnkhe tamo ani chwrai muti muti wng tongkha.